Мӕнӕн едотӕ мӕнӕм кӕсын мӕ бон та мын Писотетрозна куыд терминовтӕ мӕм кӕсовтӕ. Олин делоны хуызӕн уыдтӕн офтӕ нӕмттӕ. Ой дӕр видимо зокозветя я не вундуттӕн. Уже ой дӕр мӕ богарӕхтӕ кодта, видимо, шастай. Дӕсагатмӕ сӕ джиака гуырдзиаг уыди ме фсин. Мӕ заныз мӕ саготӕй сывӕллӕттӕ не рбакодтон. Дӕсордмӕ куыд относиться кӕной, хофтӕ дӕн уыдин. Хъӕзныг уиу улбина. Кӕмӕн фог кӕны? Кӕмӕн? Мӕнӕн фог кӕн, олчидӕр гуцкӕдиу. Еды дохто мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ зӕбӕх Дӕ сывнукӕ мӕнимӕ куы рбосӕджы столыл дӕ чу. Урмиершitten 74 72 окутты 74 мӕ кусынмӕ мӕ фӕндыди. Ахуыр кӕнынмӕ уӕддӕр хъуыдис дӕр та. Фӕлӕ дӕн чом школ бокусун ӕхсо. Мӕнӕ строитель уыдтӕн, орги куыд строитель фӕдӕн. Фӕлӕ куы рсыдтӕн, уӕд зӕгъын дӕр босӕу. Мӕ Козопорот заводмӕ босыдтӕн. Мӕ уымӕ дзӕбӕх принимать кодтой федтонджысы куыстытӕй мӕ джысы хсоджын дӕр уыди Росланхъӕуы уӕззау куыст. Хаймӕ роттой тӕккӕ ӕрбахизӕн хӕсгӕрдтӕ джи. Мӕ листытӕ лыг кӕнынч. Мӕ Росланхъӕуы то чихуынди вӕтихы. Гыццыл уӕлдӕр. Фыццаг прессавийы куыст у. Ага. Шарабу бирӕ тум чи зовут иудӕрджы молодежи. Кӕже тала комгарунай дар автобус росидис ма ом сунджи гозопорот автобус дурно дар рочум омундар без 15 шести дала умеди. Ма уже без 15 уже кома куст споду. Бирӕ молодежи ди ма росан хаве Олин делоны хуызӕн уыдтӕн, офтӕн ӕмттӕ. Чызг афӕгугумӕ дön нозмӕ базыдтӕн мӕ иу нысрозын мӕ зӕрдӕ райгом кодтон. Мӕ рӕстӕг росыди мӕ хой овыдтон, нӕ. Ой, мӕ бон, ой, чи удӕ, уды хотырӕ, мо мӕ нӕ вӕнды. Нӕ мӕндыдтӕн, ну. Фӕлӕ ӕддӕр окей, тетвӕткӕндом омундофтӕвӕй Вырысмӕ дӕр иосыдтӕн. Ой, ой дӕр видимо зокозветя я не вундуттӕн. Уже ой дӕр мӕ богарӕхтӕ кодта, видимо, шастай. Мӕ Вырыс мосыдтӕн кусынмӕ дола кӕмыттӕн Воронежский областы, тӕн къолитвотӕ бирӕ иофтхоттыдтӕн. Охӕн дзӕбӕх раттыдтӕн мӕ да борнат. Охӕн рӕсугъд хъӕутӕ куыстом нӕмӕ озеро тедта, молодежь чызджытӕ. Ивгъуынгӕ уыдыстӕм нӕмӕ хӕвсӕй къолитвойы хъӕу, нуви къолитво хуынди, мӕ ме мбӕлттӕ ӕртӕ уым боззодысты сӕр, йӕ усытӕ ракуырдтой. Уфтӕ зӕгъын мӕныл жужог нӕ уыди. Нӕ бокуммӕ кодтан хӕзор бӕлтӕргӕй. Уӕд ӕмӕ мӕ иу росыдтӕн, никуы лӕудтӕн Уӕрӕсе. Не лӕудтӕн, фӕрсыдтӕн, мӕ заводмӕ босыдтӕн. Ростан хъӕуы, ой дӕр иофунмӕ Зункунӕттӕн уӕдӕм хистӕр устытӕ джиам еттӕлчи куысто, соркъатӕ куыдтой кӕрӕдзи. Мӕ сӕ фӕрсын зӕгъын, ом охам-охам чызг шефеши. Ӕнӕрайдӕм мӕ куы Дедом куыстӕттом идарья куысты Шейын ногиры сӕрынчмӕ. Мӕ уалы мӕ иу бынмӕ мӕнӕ заводы фӕзындимӕ. Уже росток уйди ӕз дӕр сфӕндыдтӕн мӕ. 500 лет как пидот. Орхоям ивмӕ. Мӕнӕ куы зогътун, мӕнӕ осы хӕджормӕ. Яркуттун. О, 77 ди 76 зем хокчта нервестун. Нервестун да шудойтмӕ. Мен деко хотом яхидом мен эркану лапуидом фену не де яфедило хунди. Ну, Nekkutuima deko hotma. Говоришь, ладжима. Ну, джема ливи опунски хадуну ливо пшедар. Снук шиботелни. Ой, ой, мама, баштай бор. Да, японский хадуни до. Ума видит то расух хадуни, ничего себе. Она, короче, розин холдохту, все там варианта не было. Стыр уыдысты, 40 худыгъд хӕзар уыди. 40 ма удгосы иу дӕр ма уыцы Иу дӕр удгосы Пӕты кӕстӕр ссис туйтӕм сыди. Къло. Махер мӕнӕ хосы дыууӕ къумнӕты уыдыстӕм. Мӕгуыр уыцы рӕстӕджы чидӕр мӕгуыр иугъуызӕттӕ уыдысты иууылдӕр. Хицауы фсин мӕ дыууӕ къумнӕт. Хъуыды кӕныс, мӕнӕн кӕдфӕнды дӕр мӕ саготы хицӕн къумнӕт уыди. Мӕ он то уже нал уыди. В советское время дом жили бедно, ну, хорошо. Босыдтӕн. Хорошо жили. Алцыдӕр Принимоттар ма дзӕбӕх скодтой ме фсинмӕ мӕ хицау. Ходыхтимӕ то обычно куыд вӕййы, афтӕ. Сорды куыд у, афтӕ. Ну, ома мӕнӕ хылтеттӕ кодтам, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзимӕ дӕр иобысӕу кодтам, сорт куыд у, афтӕ у. Дыууӕ мӕ мӕнӕй дыууӕ кӕстӕр у. Фӕлӕ мӕ хона сунин иннӕ чи хистӕр бӕрӕг, уыз, по-моему, хистӕр бӕрӕг у, нӕ? Тойсон дын дӕ сӕр сохъугджыстӕм. Мӕ молодой гӕпкӕнч. Смотри. Мӕ кусгӕ кодтон, уӕддӕр-иу ройсон мёстӕн, мӕ изӕрӕй ӕрбостӕн. Газоаппараты куыстон трехсменнӕ емолцехы. Мӕ иу трехсменнӕ куыстон. Скользящий график куыд и. Райсомӕй, куы изӕрӕй. Стивен мӕ бинонтӕ фале хӕзор сорстой уырдӕм ацыдысты, махӕн баззадыстӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр хъомыл кӕнын хъуыди, ме фсинмӕ-иу сӕ бакодтон. Мӕ сӕ ме фсин нӕ урӕдтой, хоть зимн автобуси верстимӕ ме фсин офтӕ дӕсагатмӕ сӕ джиака гуырдзиаг уыди ме фсин. Мӕ заныз мӕ саготӕй сывӕллӕттӕ не рбакодтон. Мӕ постоянно да не вунт фӕуы хуыйан куы ӕрхъуыды кодта уыцы нихос. Бынтон рӕсугъд нӕ вӕййы, олсыдӕр вӕййы сорды. Олсыдӕр вӕййы. Сорд у тох. Маджы фӕрозон хъӕуы. Тохӕн той куы нӕ тох кӕной, уӕд ницы нӕй. Гӕдыны хос у. Зынжинот ис сорды, рӕсугъдзинад кӕм и, уым зынжинот дӕр и. Фӕлӕ зынжинодӕн хъуамӕ йӕ сӕр тох изой. Мӕ дӕ сорт куыд суро хофтӕйӕ? Йӕ розӕй сӕуой. Бунӕн изӕр кӕнынӕй куы нӕ тӕрсой, уӕд ницы сороджынӕ. Фӕлӕ хъомазивӕн бон дор дӕр кой дормӕн усхӕжор корсту. Алиройсун сыстотты мӕлӕмӕ. Той вола и сахародом что ой неужели ой даргайдалама мануджин. А то лижим ма то куска куска майзан рагма ко бойза рой там диссе контисен юлдер момо блейсер. 70, 80, седьмой седьмой Ма иу тосто мотеро фатен белкуттун. Валия дар плитота, ман ой банкет мизолубения. Видаровта плитота. Ну, федабунджевди фала на фаллоттан. На на сахе хурч одан ну ростан карма. Чидаритар ма корантетта дала толикита, нортехте, едикчи умастер ухсогатуду. Эхсави ошидесте, бонизар мом мимакастую. А чимеше questo ci кришо рембердесте ма и фантасай боисте кришо барскиаса. Ez ofta fazaxa shorde midag. Da shord ma kvedot nositsa kanoi. Hofta de nugin. Qoshchiku kanoi postoyna. Wattin ofta vjin. Qost kanema ya shord. Qaznig viu ulbina. Kaman fok kane. Kaman mananam fok kan. Olkider guç bediyo. Yedi doktor mene mesel تجربه دست بنوک منی مکر باشد جد تولل دجرم شو. Е махистер внук. Озамат уже помурвлениу заводское. Уже мана 25 сахастуджени август мана има е хугиони ма юбонгордесте махистер внук. Ма пожалуйста мана в октябре дом кашидар число Евгений Ченгахсар. Ма видимо прадедушка суган кад фашарунват. Бузник хошован бастой. Ez kuvaglag Diyan man oltışavs xuşo mastoy oltışav. Barag navchiya misxachagini. Umama xuşo mana qoma damidago. Ta xulf qoma wama. Ez toya midagda, nifsho, ma жабах тордахи жабах маден удженис, урчдартен удженис. Дагецел еде дар удженис баркот. Ато думай ма. Махадаг дуа хоте Волгоград молостуно кудага Волга картофа йогунта. Дуа хотутал се хой лостови фаста. Ача денгер гулжета каца кудаган бургулжета. Острахан лосто, Ростов ма, Краснодор ма, სულგუიმოგან გურჯეთ იმათ უხკანინ დუდუნ. მაი გურჯეთა მე ტუნთა ტუნი ვოლოსტომე ოვაი კანას ეშუ. მიფასტამანა პერესტროიაში ნირასტაქთო. ოყოდე კანვად уже ნალგუიმოგან ტემბოლი ნუ სტროიტელვეთ და მას სტროიკალ მიქველდავედი. ერთაშე პორ პუსტესარტი ოხსტარ ქვეტმაშედის ტაფალა. სულგუიმაქთათო ჩი უკროინა მაიგოდემთო ჩი კოლბოსლოსტო ჩი კოსტვეტლოსტო. 50 мелкаше дипинол бина. Вадман 50 это биракостизанна кампул века шарен. Ермам 70 контаркасен. 70 бам 70 имам контаркасен. Ближе к делу, да. Лаген запуте фамашай мору. Да, но в на да гозофтуза. Фала бшим тесio триша фала бшим нормально наша. Ma bino bimahom. Er shordestam. Om dom fetom. Nachista puder homo hom roigurdis. Or nondriom roigurdi. Bana hoimen. Olainya om nachiomat tästä. Hoito ei tässä sorosen kuttu nola. Hoisente sul tommen oblisuvka sorostoma. Ja hordan homa. Vasharam biret. Hom ez orgeshe وممكن خستو كنتو من در مشاسنا ورزنه پرخه کن در облицовка كنتو كعل شكل دور بنانتي زاخي يوس بديما بوسكاي بودي يرن كاسترتا من ما چیز گورتا زون ورتا يده كوسه زوم ديريكتور ديتسكي دو من هو دو بو پاتخيستر ما ماكسيم كاسترو ودو военный тасте на йохурта фесте Алим хисталапу Андрей хуне дикок чипчинский компони боховто хаште. Едай сарвакутуй. Норофоминска, матхуй дору ошорми наведи вадиеттавдисте мана. Срочникта. Ма хаум фаши над телефон дар наведи, надар письмо, нише пендар, нише зунен, нише зунам шифлиши лабзуна май хашти. Ma hofta kuvga kuvga shok ham da so mode moiran tettofta. Ma bira hot midagen dar nakhosetta malapu kan чизо мезано фу махолотта бохуртуй. Ma ю хаҷор дар несхосетта ми кам дар окопег ма юсто ман ом ю ман нозол дари бу. Фала хошо фарше ма хостери фарше ма ел цоро пина дар нам дофта мершедис. Ma vi pojde устар кут охам чинже тамани нама мочиро палат. Мивже бекиону инато тоймозун. Ma чинже та суперментас розангаве. Ma роземр кутто бинунта ма херин дар хавима жаба ходай могу хурчен маман дуа фозун чезге маман озамате куй какуже фидеду. Маман айбун дар больница та ма шарах раха курбо хастын полотама ду касын чир бошедесте чеже та дар динжерта. Озамат динжер ма ай это тави вомунта вишосте. من رستگ جبخ کویت رستگ من این من نام یوتا والا یدلگو ریدانته کم در ولی چاستی граница ма ин да то кастар тон кусе уже хашозе визе петоцтиозе де на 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 десятиозор мимошеди ма 11 11 ма виш фала бокс Андрел уже 47 лет шаве 47 лет мох 50 шордем мидаг зай фазах ман ай биратан дар зохту нолeste marterusta guarda ma coi moci canat ma coi moci canat de zoftu ma coi yu kanu شفان در ما کوی مو في سفر زغل دا کوی في سفر ما زور زغل ددلور مکول کدوروینا وقتی دخی بخرجی آدم ورزن قویه دست خوگو چی و من برجا پیری داقینه ماشه ماجود من یه تا چی در یخ برزونه меделем дедам тебе дом повезло чё мне повезло зимаги черим шо хосту қадай дегой куритай бозофта мечерта гой бургунжта меча сиздовод куттун. Ma zdovtak bonomoin cherim shoshi boğaykutun, ha xajar khota. Muvta der shetomoku nabodim tu vshada der rameste. Sardegun to mana августе. Ай, соку, грибник тарда. Ай, пять соку, юрен тартун. 30 кило та, шопионакта. А на той части бомида куда, создавот кама. Шата, что там надо кухма. Дендар вадаквет. Работать надо. Кусан каве. Ма куска то стофта куска ма. Қалжага ко ма кусот. Маден уф. Фала бира из зоны ма. Ну, зот армужени та венч по жизни ма. Сенишен тесе мастих влостохус вакане. Кома искерфлун фаво. Шешорд марховта. Маноше дунима. Шешорд ма. Хаума использовать одам ворд кустай мозивака. Ой, вода, вода, гай, район, ну, ой, вот, Пана лол постоянно ошагдан кама, бо зян питама. Ола من ورد و این باید ما ایسکو سبلتا مولا لو شفتا لو رخ Деду, давай блин-блин домо канал. Мегазызым кухта Yivdu воздух на шахдой. Не, мовта, я так, репетиции канын. Маздаҷ хсазозе интернет сохр куттун. Хум. Хабрам мохта форосто жедан. Ватсови тураста же бирасебалата каманодис. Ведона истойсту имеса интернет бойварст. Махсазозе хаун мана солдоте. Унивалдар хармадар строя шавис столови на строя не чавжина, este столови охорма. Школа, школа, un cinguta demana хас. Дунес не постојна порта. Este школа рошавжина бохаржина стеде бенот на канцена канес ум урдам асти то урги рошавжина урок то хорканым ма. Фастама школа маршав спортча восвитот элти демасте да урок таскан сумма ма то сти ужим марошу. Бохар ма стифна кан бото круг канес. Хоборавски итфадан урмия кулинорни. Ма пуврайто ивоз мардагу ма хам харинак таирин из хажоры кунад дуа сэлгуй мангана кухни на фата худёс. И лого кан. Ив ив бун 550 лаган харино горозес. Ма бун тахоптер боденч. Ройсум харино шапорли уже сестота 19 лет не было. Не надо да пувар шапор пувар ма. Хавше профессии дармомани. Строитель ма. Шоферши. Не до. На, kan där подмените сканин кухне. Я се стодма. И бунен ед ройс завтрак ма каду жахту на сахтум на дистак лафачи. Тата монда шифанде. На млнуҷ қарта факар. Каду жахту. Да и дуа ход мардак фашек завтрак ма. На то не сканга мана. Хылнику фесту. Бун фун массаж хопты. Хылнику феста. ما يمرون داك فاخلست ديما خدوم بوخا طير خدوم بوفت فمشي فن массаж хопты. Ezoftan inkuzargani uldan mahi fascist. Kuva goday mo koyna. Vatten budits. Ma moh birat hadan manadom ma khusho. يقبل خوي لو بلتن ما ملا كان دومشي مو كان اوفتا موجو ოხამ გებორგებულდებსენ ბალჯინი სემა ხურვალიო ბუჯინი. შორდეთ ხაიქ ძოხტო მორხოიომ ია ჩინეგ მა ბირაჯ ბოყდა კან ვინ ოსტოლი ჩინეგ უეთ ხურომონ ნავ. Οφτα ზოხტო не от жизни моей, не от смерти моей, жизнь не станет богаче, не станет бедней. Задержуся немного в обители сей и уйду, ничего не познавши о ней. Ма бавысинца 3 года шор дюхазан фестаг ма бака не базетта шор дедевдеттек феста. Ма цейба куда убежит? Да никуда. Гана хаджор на уибзагал дар маммай даджанай офта илдар халалхангия. Мадам еде гужерту жури кам домен ди. Эхшо кушка кутом бесерым бир кутом кетүдэ каммен ди. Офта тызмагуттан ерын насаорстун. Фала кусын дӕр хъуыди, хӕзор дын нӕй, дор дын нӕй. Кусын дӕр хъуыди мӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнын дӕр. Хыл кӕнын тедта. Мӕ сыхы сывӕл усты мӕ сыхы фӕрсы сӕ схъомыл кодтон. Знаю. Завод трехсменна. Мой мном зинаг на камиум забахат, валаунто терита шордысты, лӕгдӕр ноли устар. Мӕ нуроем бафӕзӕхстун, ну чызгы фӕзӕхсын хъӕуы. Мӕ сӕ нуроем бафӕзӕхстун, мӕ Лаврент тынгдӕр хъахъхъӕдтон мӕ сывӕллӕтты. Никӕмӕй ницы нӕ зӕгъдзынӕн, ахӕм мӕнӕ иу сӕм ныууагътон, мӕ завод мостӕн. Мӕ ӕрбастӕн мӕ мын сыхы устытимӕ уыдысты. Мӕ исты уӕд иуӕй сардыдтой. Мӕ иу хаттӕй фӕнадтой мӕ мын афтӕ, дӕхуыдтӕг дам ам нӕ вӕййыс, фӕлӕ дам дӕ тъен ам вӕййы. Дӕ тъен дауын дам ам вӕййы? Дауын дам ам вӕййы. Мӕнӕн сӕм Зинӕ дӕр хорз касти, уыдон дӕр мӕм сӕм хорз кастысты. Бафӕдзӕхстон-иу сӕ Сывӕллон куыд мӕнӕ кӕсӕнмӕ кӕсой, ды куыд дышми кӕной, хъума уой дӕхӕдӕг пример уыдонӕн. Мӕ дӕ куыстытӕ, де змӕлдтытӕ дӕр кӕсынис мӕ будет пример. Никуы зогъту, нӕй сӕн нӕ кӕнынтӕ, сӕхӕдӕг мӕнӕ кӕстӕр вообще дӕр. Мӕнӕй бынтондӕр сӕ кусӕгимӕ шими кӕныс, это лер тормыска. Ӕз тынг аивтон, мӕнӕй мӕ хъуыддаг, мӕнӕ Оленделон, мӕ хо. Olbinojta mene Volgogrode ме фсымӕримӕ кортуфлай кодтон, мӕзӕн чумма мой кургоммӕ. Шыта журс, ма бирӕ комтӕ, ёшиком. Ошивком, наем. Хернӕй хуыздӕр рӕстӕг никуы нӕ уыди. Уӕттон хуыздӕр, хуыздӕр уыдис дорузи уыдтӕн, молодой уыдтӕн, олай кумгарун теттам, вечертам скрцистам. Ум вечери уыдӕн пачам шумовисты рот, аттари бомбола. Хсӕв бонизӕрмӕ. Судоков, конечно, молодой уыди лӕг. Ис роздохтӕн, та ифас мун нишал кӕны лӕг. Хурдзыдис. На ӕмӕ бирӕтӕ фӕджурын бойдон, ат хуыздӕр уыди, еры хуыздӕр у. Изофтазан все по сравнению. Куӕд уыди мӕнӕ да и гозна уыди вообще мӕнӕ джам дурын пеши мӕ раст мӕнӕ фсыгъдис. Нӕ пырхӕй кодтон мӕ мӕхӕдӕг сорысту. Взолы нӕ уыди, еры состу квендорджына. Никуы схорми хӕджор. Мӕхӕдӕг ив схуыссыдтӕн, еде сынтӕг мӕ схор кодтон, мӕ гистигиринӕмӕ. Еде нытъысту хормӕ. Чызг ма Андрей. Сте олы бундар. Ройсумӕ пеше сыгъдӕг ка. Маджу валия ведро никкан. Дыууӕ ведро хъуыди суткӕмӕ. Мы были счастливы, уже корм, золы, суже. Газ чи хъуыды кодта газы. Ернӕй хуыздӕр рӕстӕг никуы уыди, хӕст куы нӕ уайд, уӕд. Ма дзиу хсӕв бонмӕ бонизӕрмӕ. Бончой нӕ кӕстӕртӕ. Уымӕ. Бонизӕрмӕ фӕкус, мӕнӕ йодун. Стӕй изӕры рохас зелен, Аудо фӕбадт ӕхсӕв бонмӕ, мӕ райсомӕй фынӕй дӕр ма бакӕ мӕ базар ма ссу. Эндам хӕзормӕ рбосӕвджысты, мӕ дын цалоссысты мӕ сӕ. Дехшо дӕр Иофунден Куыстӕй ӕрбосыдтӕн мӕ. Мӕнӕ пъодолы нуӕрттӕ гом орги кӕсынмӕ. Подвал у гулджытӕй ежок. Неччеттӕн мӕ хъаденстӕ, хофтӕйстӕ мӕ хъаденстӕ. Боны моттунца 50 санахунин 48 медесте гурлоги. Мӕ зовтазан вача мӕнӕ насы хогустета. Маса иумӕ ростуй, маса нон прохладно дару, маса сте урге лошчесте очидар яхаджор, маса товджинис. Ой, кашай дар божи мӕ зовтазан. Хошы гулджытазан кӕсти. Мӕ дом мӕн. Иннӕтӕ никӕсты, мӕн домысты. Ай, мӕнгӕджы, маса товын дӕ хъӕр, уӕдӕ дом. Маселеват ма хортамин чирроттой хавдун сеппател. Иу тъон уыдысты мӕртӕ. Ӕртӕ сомы килограмм. Масасте зеленая. Овай куттом да зеленая где-то и Владислав Сертамина и 25 тысяч Владислава Ортакадуди. Адам плохотно да. Ez нишен. Уӕды рӕстӕджы дӕр нӕ хъус кӕнын. Хорз рӕстӕг уыди. Уымӕн мӕ рӕстӕг ӕрхофтон уыцы дуне, знохтӕ дӕр фӕзонын. Чи зоны, ничи дӕ фӕрсы. Фӕндыди мосы рӕстӕг ройгуырын, нӕ мӕ фӕндыди. Тебя никто не спрашивает. Родился, родился. Шаг малой уӕддӕр дӕ ничи фӕрсы, фӕнды дӕ мӕлын, ви нӕ фӕнды. Такой фокус. Нӕ дӕ фӕнды, и все, никто не спрашивает. Поэтому фӕстӕдӕр фӕндыди ройгуырын. Мӕнӕ дом. Бирӕ цыдӕр. Омал джамар шавджа фӕстӕмӕ. Ez ordam nolu шавджаны. Хам фалто вибродовый онгела лавджанан. Маурди хусканджан. Ордам манол фанденугай. Ez когда бузныг, что ты у меня есть. Зан хочу. Оёнты нет на мана да сах манита малаго ита маника ману. Ена ден ма викавилтебу. Усетима робот ма саусника ма ez зовта сачуру де сачуру шама бодусе. Дидар бидуны хуза налак фавджина кокрува. Лӕгтӕ бирӕ сывӕллӕттӕ зӕбӕхуати. Дармо. Ӕртӕмӕ сӕзоз мылом сыхӕстимӕ хевӕдӕй обуммӕ хӕрӕджы куыст кӕнын. Нам да ты иску Иску море уыдтӕн, иску Ма шаман наша, дом муре хойум двалдар навандма жочама хо. Шама йын зӕгъун бус. На виттама шаман наша зошу. Хӕрӕджы куыстом кӕнын мӕ дӕн, чи искуы дӕ зостовлёт кӕны, ӕви сахародун нытъелия кӕнӕн, мӕнӕ дӕ бунно. Йӕхи йӕхӕдӕг зостовлёт кӕны. Кӕм внук раздон, кӕм внучка ёб. Херен борна тофта хузахе, умна веттан, умна веттан, мано шикричой внуче. Нише и виногуди. Ше порозя пенси на росто, ма кришо соросто. Хавду ноше дойс, ма джубо улафе дойс. Чи да? Ман кришо қуди. Ви кришо, ма хавиву да е дамури. Урта дуарта, стето, стето и вертозе на росто ма тодисти дуарта бухатто. Окудекан. Више дуарта ше кутту. Секотра еуман ролы куттун ма шамай мой ноздом еткене обновлётся кене. Ма шамай хуздер дидинаго коло. Ме витхайдом мам насхоговта бомтто форун дживдер на бохтуллык кенен. Мам нофта еддом лыкен дом эқавия вала дом ма бохусо. Мадом шамай снава инноз ма хуздер дидинаго коло. Шетагурише. Вере ушем бойдом, але бабушко хандер фабодема. Рокас бокас канин ками ками шефеши. Мана не доте манем касым ма бортамен исоте терет розна кудуя терминов таман. Кас офтау. Фен вордун жино ди камана веди мена. Кай на орзоима. Соломон кунаротжина. Вот кутхома шароима. Вожот хома каной одаимог. Мана домше дар бирата уирен. На мактета факанча. Ви никоровдисен. Хистарто вожот канан қавы. Дахинод мафеде куд вожот каны софта. Кастартан ну хашту мави тынгва зоуиду. Фала қома Манан терпенио. терпени ви соми ловни до дуа удехсандар. Хер маном насах виппат холостуй лапутай виппат ма. Масам бошу ол камадар дегой мошинота. Хаджор ма бошу ол шамай дар шатта. Шекан, господи, ма демографический вопрос там решился кане. Хай патан овд массаж юмна насах мана овд массаж, мовд массаж файна коду иставалата. Масам бо фарс ма ху ху до до. В чем дело? Ма вот это рон тарту ма диндар ничот. Ма хавигон, масам мазар да изахе ма. Херен нофта захын мохраста куздаруди едводи сват бортун жино дерен дар кочу фала. Ма шасна юрдер кама шар кочу ма фадоше дуни ма шамар хопта ма юсебалун кунас кумл каной. Иу къуым куы нӕ сорозой. Къуымтӕ сын иол кӕмӕн. Къуымтӕ нисимӕ доборут. Фӕлӕ бинонтӕ Ошыдӕр бинонтӕ ӕртӕ сывӕллон дӕр сӕмӕрхоптой дунемӕ. Иу дыууӕ сывӕллон куы нӕ уоден. Они родились ма сывӕллӕттӕй боззадысты. Бинонтӕ не ркодтой, хӕдзар нӕ сарӕзтой. Искуы дӕ сывӕллон фӕрынчынимӕ дохтыртӕм бакодтой, детсадмӕ бацыдтӕ дӕ сывӕллонмӕ, скъоламӕ барвыстой, армимӕ арвыстой. Уидын куы нӕ уа, уӕд сӕвӕрхоптой осы дунемӕ. Кӕмдӕр дӕ передача уыди, кӕмдӕр уыдис мӕ охӕм вопросӕм радтой тумордун жинотто мисе. Кӕсы дӕр офта бакодта. Идам привычка. Не с этим определением я никак не согласен. Гордун жинот дӕр ис. Ӕмӕ ис обязанность. Ӕмӕ хъомӕ ӕфсӕрмы дӕ сундун туда-сюда ӕмӕ привычка ма обязан это куыд хъомӕ дӕм чувство едо рбакодта йӕ сӕры надо жить ма утокуд. Мӕ хъуыди кӕрон дӕр никуы ис, ӕндӕр мӕ бинонтӕн уоз-босумӕ ӕндӕр бинонтӕ так нельзя. Мӕ куысты дӕр хъуамӕ уой, хӕдзары дӕр офтӕ куыддӕр тедта мӕ бауырнӕдта, уӕд сордын чун.